Ари амш аҽны еизеит сынтәа 61 шықәса зхыҵуа марттәи аиԥыларақәа ртрадициа ҷыдала згәы азыбылуа, иниаҵыхуа аиԥыларақәа Москватәи адиаспора анапхгара ишырыӡбаз ала, имҩаԥысуеит ҳтәылаҿы хра злоу арыцхә аиааира амш, цәыббра 30 рзы. Москватәи аиԥыларақәа ртрадициа хацыркуп ҳәа иԥхьаӡоуп, иҳаҩсыз ашәышықәса 20-тәи ашықәсқәа инадыркны. Усҟан Нестор Лакоба еизигон, ирыгу-ирыбзоу еиликаауан Москва аҵара зҵоз астудентцәа. Анаҩс урҭ аиԥыларақәа иԥҟьеит идыруа амзызқәа рыхҟьаны. Абри атәы здыруаз аҵарауаҩ, ауаажәларратә усзуҩ, адунеизегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс ҳаҭыр зқәу ахада Тарас Шамба даныстудентыз еиҭахациркит арҭ аиԥыларақәа. Иахьатәи ҳаиқәшәара даара угәы иахәаратәы иҟоуп. Ҳауаажәлар иахьыҟазаалакгьы 54 ҳәынҭқарраҿы инхоит. Аха абас ҳаидкыланы ҳахеибабо Урыстәыланы, сара исҭахуп ҳҭоурых, ҳкультура, ҳанхара зегьы егьырҭ ажәларгьы ирдыруаз, аха зегь раԥхьаӡа ҳарҭ ҳхы ҳдыррацы. Ҳарҭ иҟаҳҵо иахьа даара угәы иахәаратәы иҟоуп. Еихаҳҳааит. Иҳаҩсыз 61 шықәса рыҩныҵҟа иҟалаз ахҭысқәа рацәоуп. Ари аамҭа иҭагӡаны Аԥсны аибашьра хнагеит, уаҟа игаз аиааира иабзоураны иҳауит ахьыԥшымра, анаҩс уи азхаҵара. 10 шықәса инарзынаԥшуа Урыстәыла ҳнықалақь аҿы иаартуп Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа. Рҽырыԥсахит, иаҳа рымҽхак дырҭбааит Москватәи аԥсуа диаспора аҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәагьы. Иахьа араҟа инхо ҳџьынџьуаа рхыԥхьаӡара 7-8 нызқь инарзынаԥшуеит. Есымша ргәы хыҭ-хыҭуа ирзыԥшуп арҭ аиԥыларақәа. Иахьатәи ҳаиԥылара зызку убриоуп, Асовет мчра анаҟаз, ҳҳәынҭқарра ахазҵара Урыстәыла ианаҟарҵаз амш иадҳәалашәа иҟаҵан, аха иахьа землячество ҳәа аиашьара еидызкыло аҷкәынцәа абра иқәынхо, аиҳабацәа, аҿар иқәынхо, шықәсык ахь знык еибабандаз ҳәа, қәҵас ишьҭыхны, аамҭас убыс ишьҭыхын, ишьҭызхызгьы Тарас Миронович иоуп, ашықәс дуӡӡақәа ҵхьеит. Иахьа ҳмырӡӡакәа абра ҳааиуеит. Зегьы ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшуп, Аԥсынра аҭынчра ҟалондаз, аизҳара ҟалондаз, арагь ҳрацәахо ҳалагеит, ус акәымкәа, ԥыҭҩык имҩасны Аԥсныҟа игьежьуа аамҭа ҟаларгьы, еицәоуп ҳәа ҳхы иазаҳҳәаӡом, убри аамҭагь ҟалон, Анцәа иааиҵааит. Традициас иҳамаз Москва инхо, егьырҭ ақалақьқәа рҿы инхо, есышықәса зны убри март иазкыз аҭоурых ашьақәыргылара азыҳәан ҳаибабон. Аҿар изҳо иаднакылоит, аилацәажәараҟны ирҳәоит аҭоурых, Аԥсны аҭоурых, ҳзусҭоу, ҳабантәаа, изакәытә ԥсҭазаарас ирымаз ҳаиҳабацәа, аҭоурых иаҳнарҳәо, уи адагьы ари револиуциа иҟалаз ахҭысқәа ракәымкәа, егьыс ашәышықәсақәа ирызку, зегьы еидкыланы, зегьы акоуп ҳрацәажәоит. Шықәсык зны ҩынтә аибабара аҭахуп иара адиаспора азыҳәан, избанзар, есымша аусура уцо уаауа, аҩны ухьынҳо, амилаҭ хазуп, ухатә бызшәала уанымцәажәо ыҟоуп. Ара зегьы акоуп, иуҭахы-иуҭахым, иугәалашәоит иухашҭыз ажәақәагьы, иугәалашәоит аҭоурых. Москва инхо аԥсуаа, ҳәарада, аиашьаратә милаҭқәа рхаҭарнакцәеи дареи аимадара рыбжьоуп. Убас Москва имҩаԥысуа ахҭысқәа иаҩижьӡом Аԥсны иҟаз Урыстәыла раԥхьатәи ацҳаражәҳәаҩ Семион Григорьев. Иара иазгәеиҭеит Аԥсны иҷыдоу аҭыԥ шааннакыло игәаҿы. Ари амш азы ирацәан алаф ашәаҳәара, акәашара. Абарҭқәа зегьы реиҿкаара зыбзоуроу дыруаӡәкуп ҳџьынџьуаҩ Оҭар Ласариа. Иҷкәын хәыҷы Баграт Ласариа ихатәы бызшәала ажәеинраала даԥхьеит. Аиҳабыратә абиԥара реиԥш ари аиԥылара иалахәын аҿаргьы. Дара роуп аԥхьаҟа арҭ ртрадициақәа рыцҵара, реихаҳара знапы иану. Дениза Гергиаԥҳа, Нона Кәакәасқьыр-ԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.